Uria ukaririte giti kia Ombudsman Florence Kajuju augite ni akwibanga gucoka siasene na kurwira giti kia ubunge bwa ekuru o ringi. Kajuju augite ari tayari gucoka mbungene na kurita ngugi iria aritire Amiru riria akaririte giti kii. Nawe MCA wa ward ya Kirang'ondu Maurice Ntarangwi augite mantu jatibui kauntine ya Meru na ni gwitia maromba. Nicholas Chabari na nteto iji ikinya. Nani kakwibanga. Uju ni uria wari mubunge wa ekuru kaunti ya Meru ugwambiritwe Florence Kajuju, uria mwanka athaino nwe mukariri giti gwa Ombudsman, na arakuuga atiri, we e tayari na nakwibangabangania nikenda aya igita aria kura kuromba giti kia gisiasa akairi, na mono no arombe giti kiria kia mubunge wa ekuru. Te muntu oibaga, kenda eyana, acoka mucii agetikirua. Bwi tayari? Butirona inya kethira ikwina ko twinite aloi na abue ma Kajuju ati kugana? Twiya kana tukari atia? Twiya tucoke na aria bwambikitie riria ringi. Aningi ngaita sauti antu baria bai Nairobi bakainaina. Niguo kana tiguo? Kiana kia uu, undi kiana kia mwari. Kwou rindi andikiba muntu etu, mwana o mwari akeya ti athathagua imu ni antu ni ba muntu oo. Niguo kana tiguo? Kagitani o gaku. Twendelee kurombera Meru yetu, turombere thirikari yetu. Ina thina ciayo iria ikuo, lakini tugwitikia ikathira. Otherwise, ndibwiri bubwega nontu bwa support iria butwete kuuma itene riu tung'ang'anite a nteto ii, na itukwona thaa ika ciitite o kinya muthia. Twithiritwe twina challenge imbingi na kaunti yetu ya Meru, na ibukwona iita kwa iita, antu betu tutikumama, na bia biira cia baatu turia kumama, nika tukwenda kwona antu betu bakiria bubwea. Mbwa ciumia biria bithiri, ni twareteri budget kana tureetwa mbeca milioni 12 tubangira ndene ya Kirang'ondu ward. Mbeca milioni 12 ndene ya mwaka ni mbeca kidogo sana, ugiakua sub-location ya Machungulu yoye 6 million, Kathalo yoye 6 million, ni mbeca kidogo sana ndene ya mwaka. Lakini baatu thina tuturaga kwithwa twi nio, nika twithwa twi riko tukarua bia kuria, tweta tukanengera muntu ungi no aya. Thaa ii turaugire twenda kurua bia kuria twengwa na tweta atia na twaciaya. Ibu kwitigiria uloi. Ibu twigire tuciaya kinya batwi. Na ibio ontu thaa ii twitite kwaya 50 million nicio ikeyagira ng'ondu mwaka yu. Within 2 weeks, tukethwa twikara nthi nikenda tuona ata 50 million ciatethia antu betu ba Kirang'ondu within this year. Mantu maa maritwe kiri kiatho o kia uthoni kia mwari igwa Daktari James Imithika, uria ni umwe wa siasa akinya gwe, na aromba giti gia seneta kaunti ya Meru kiri kithurano gikuruku. Mambo si mengi, mimi ni kuwakaribisha, tukule tulale, hata mkitaka tuishi. Mimi langu tu kama mzazi ni kuwaombea Mungu na kuwatakia kila la heri, muishi maisha ya upendo na maisha ya pamoja. This is a lasting relationship. Tunataka tukipitia Kiambu, vile wazee wamesema, tunakuja hapa tunaendelea kukula mahari yetu, si ndio? Ndio mtoto yetu amekuja huko ajenge boma yake na Simon, ndio tuendelee kuishi maisha ya raha. Na pahali mumeenda, hata sisi tunakaa hapo Nairobi, sasa tutakuwa tunakuja kuchungulia kuona msichana yetu ako namna gani, na najua atakaa sawasawa. Pia nimeangalia kijana yenu nikaona amechungwa vizuri. Kwa hivyo hawa wawili tunawaombea wakae kwa amani. Sisi ni kuhakikishia msichana wenu ako mikononi. Mnasema ako in safe hands. Hata huyo Kajuju amesema ati hataipenda kuona akiwa na alama. I can assure you, she will never have any scratch. Kuma ntura ya Mporo kwa Igembe Central, Mbita Nicholas Chabari.